Kodi kwa nthawi yayitali ndithu mwakhala mukupanga izi ndi izi, kugwira ntchito iyi mabizinesi awa ndi awa, koma kufika mpaka pano palibe chimene chikuchitika ndipo simunayibolezepo ndipo muganiza kuti ndinu olephera? Ngati simunaonerepo video kuchiyambi mpaka kumapeto pa channel ino yoka, onerani mpaka kumapeto. Mu video yathu ya siku la lero tilowa mu dziko lija la United States of America ndipo tiona mbiri ya mkulu wina imene ndiyodabwisa kwambiri ndipo ipereka chikhulupiriro kwa inu kuti siku lina ndithu muzayiboleza. Muli ndine Oni B Square, tikhalire limodzi mu video yonseyi. Monga tanenera kale, lero tikulowa mdziko lija la United States of America ndipo tiona mbiri ya mkulu ameneyi amene dzina lake ndi Jimmy Donaldson. Iye anabadwa mchaka chija cha 1998 pa May 7 ndipo pofika pano mchaka cha 2026 Jimmy ali ndi zaka 28 ndi wachisozera ndithu. Kodi chimene chatichitisa pano kuti tikambe mbiri ya mkulu imeneyi ndi chani? Pofika pano Jimmy wadusa muzambiri kuti afike pano kodi dziko likamuziwe, kufika poziwidwa ndi anthu ambirimbiri monga ife kuti tipangenso mbiri ya mkulu ameneyi. Iye ali wang'ono ankakonda kuonera mavidiyo pano pa YouTube. Izi zinayamba kumuchitisa kuti ayambe kukhala ndi maganizo oti siku lina azakhale YouTuber kapena kuti munthu amene amapanga mavidiyo pano pa YouTube. Maganizowa anazika kwambiri mizu mutu mwa Jimmy ndipo atakwanisa zaka 14 mchaka chija cha 2012 Jimmy adasegula YouTube channel yake pa 20 February mchaka cha 2012 ndipo YouTube channel ipa pano imaziwika ndi zina lakuti Mr Beast. Ndipo inu ili si zina la chilendo pano pa YouTube. Pano YouTube channel ya Jimmy imene imaziwika bwino ndi zina lakuti Mr Beast ndi YouTube channel yayikulu kuposa channel ina iliyonse pano pa dziko lapansi. Koma funso nkumati kodi Jimmy adangofikira kuyiboleza kuti afike pamenepa? Tiyeni limodzi tione kuti kodi moyo wake unayenda bwanji kuti afike pano kukhala YouTuber wamkulu zedi pano pa dziko lonse lapansi kuposa YouTube channel ina iliyonse, ngakhale YouTube channel ya ine yake amene anapanga YouTube. Monga ntchito ina iliyonse mmene makhalira kuti munthu akafike pokolola nkupeza zosatira zabwino, pamakhala kantchito ndithu. Chimodzimodzinso naye Jimmy anakumanapo ndi mavuto osiyanasiyana pa luso lake limene ankafuna kuonjezera lokhala YouTube. Mmene maziwira chiyambi ndi chovuta, mmene munthu asegula YouTube channel umafunika kupeza ma subscribers, ma watch hours kuti zinthu ziyambe kukuyendera, zimene si zinthu zophweka. Komatu Jimmy sanayifokere ngakhale kuti adali wang'ono. Jimmy adaganiza zosiya sukulu ku college ncholinga chokuti apitirize luso lake lokhala YouTuber. Izitu ngakhale makolo ake sizinawasangalase ndipo padali mkangano ndithu pakati pa iyeyo ndi makolo ake. Koma Jimmy sadafokere koma kusumika pa khumbo lake lozakhala YouTuber wapamwamba zedi. Koma kodi zimenezi kusiya sukulu kuyambana ndi makolo nkhani yoti azakhale YouTuber wamkulu zinapindula? Jimmy akakhala kupanga mavidiyo osiyanasiyana ndithu kumayika pa YouTube channel yake imene imaziwika bwino ndi zina lakuti Mr Beast. Komatu sizinali zophweka kuti dziko likaziwe kuti kuli ka channel kameneko, koma Jimmy sanayifokere koma kupanga mavidiyo ndithu osiyanasiyana nkumayika pa YouTube channel yake. Komatu zinthu zinasintha kwambiri pa moyo wa Jimmy mosayembekezereka kwambiri. Kodi kunali zotani? Jimmy zinamtengera ndithu mtunda wautali pafupifupi zaka 5 kuti anthu ayambe kukonda kwambiri mavidiyo ake. Iyetu mchaka cha 2017 anapanga zinthu zimene ndi zodabwisa kwambiri moti ndi msinkhu wake zinali zovuta kwambiri. Mchaka cha 2017 Jimmy anapanga video yodabwisa kwambiri imene palibe wina aliyense pa dziko lapansi anapangapo video imeneyo. Kodi munali zotani? Jimmy anawerenga kuchokera pa number 1 mpaka 100,000. Video iyi inamutengera Jimmy maola okwana 40 kuti akayipange yonse kumaliza. Kodi mungakwanise kukhala pa kamera kwa siku lonse mpaka siku linalo mpaka maola 40 mukupanga video imodzi? Izitu ndi zinthu
zinthu zodabwisa kwambiri, ndipo video iyi anayifupikisako nkudula mwina ndi mwina, ndipo pano video iyi ndi ya maola kapena kuti ma hours 23. ndipo tinganene kuti mukakwanise kuonera video imeneyi zikutengerani kuti tsiku limenelo simukugwira ntchito ina iliyonse, mwangokhala pa screen yanu kapena pa phone yanu kuonera video imeneyi kwa tsiku lonse, ndipo palibenso kugona, mungokhalira mwangoonera video yake imene anawerenga kuchokera pa 1 mpaka 100,000. Izitu ndi zinthu zodabwisa kwambiri. Pakhala pakutuluka ma video siyana pa dziko lapansi, anthu ambirimbiri amakhala nkukumana nkupanga ganizo lopanga filimu, koma palibe filimu ngakhale inakhalapo kwa maola opitirira 10 ngakhale 5, komatu iye adakwanisa yekha kukhala pa kamera kwa matsiku okwana awiri akujambula video imodzi. Izitu sizinali zophweka kwa munthu wachichepere ngati ameneyo, ndipo izi zinadabwisa anthu kwambiri, ndipo video yake inatchuka chifukwa cha zimene anapangazi. Apa pamene anthu anazindikira kuti kuli YouTube channel yochedwa MrBeast, imene anthu ambiri anayamba kuyisatira chifukwa cha video imeneyi. Apa pamene tsopano Jimmy amene amadziwika ndi YouTube channel ya MrBeast, luso lake kapena kuti tsogolo lake la YouTube linayamba kuonekera. Jimmy anayamba kusatiridwa ndi mamiliyoni a anthu pa channel yake, zimene si zinthu zophweka pa msinkhu wake, ndipo pofika pano channel ya MrBeast imasatiridwa ndi anthu okwana 479 miliyoni. Izitu ndi zinthu zapamwamba, ndipo pa dziko lonse lapansi palibe channel imene ili ndi ma subscribers ochuluka chotere. Pano MrBeast amapanga ma video ankhani amene amaonongera ndalama zake zochuluka zedi nkumaika pa channel yake, komatu iye ma video yake amakhala kuoneredwa ndi anthu mamiliyoni ochuluka zedi, ndipo pakutha pa mwezi amakhala kulandira $, kapena kuti drama zambirimbiri kuchokera kuja ku YouTube. Tingatitu apa MrBeast tsogolo lake anasumika pa chinthu chimenechi, ndipo pano chikumpindulira. Anasiya sukulu nkusumika pa chinthu chimenechi, tingati sanabese, koma anagwiritsa ntchito nzeru zake kuti ayiphule. Pofika pano MrBeast wawinapo ma award osiyanasiyana monga Content Creator of the Year at Streamer Awards mchaka cha 2020, 21, 22 komanso mchaka cha 2023. Tingatiru MrBeast ndioziwika kwambiri pano pa dziko lapansi monga content creator. Pa YouTube channel yake MrBeast amayika ma videos monga anthu akupanga mpikisano yosiyanasiyana, komanso akupereka drama misewu kwa anthu osowa. Ma video ya MrBeast amakondedwa kwambiri pano pa dziko lapansi, ndipo akangopanga upload video yake sizitenga mawazi kuti ioneredwe ndi anthu mamiliyoni ochuluka, chifukwa chakuti ma video yake amaonesa zinthu zimene zimasangalatsa anthu. Pofika pano mchaka cha 2026, Jimmy kapena kuti MrBeast ndi YouTuber amene ndi olemera kwambiri pa dziko lonse kumposa wina aliyense amene amapanga ma videos pano pa YouTube. Ndipo pofika pano net worth yake ndi pafupifupi $1.1 billion, imene tikasintha Malawi kwacha ndi ndalama zokwana pafupifupi 1.9 trillion Malawi kwacha. Jimmy amagwiritsa ntchito ndalama zake kuthandizira anthu osauka monga kupereka chakudya, ndalama ndi zinthu zina kwa anthu amene ndi osowa. Iye wagwiritsapo ntchito ndalama zake kuvyala mitengo mdziko lake komanso kuyeretsa mnyanja. Kupatula kuti MrBeast ndi YouTuber wankulu pa dziko lonse lapansi, iyenso amapanga ma business, ndipo amadziwika bwino ndi ija ya MrBeast Burger komanso Feast Tables. Zidayamba ndithu mwapang'ono mwa maganizo chabe kuti ndizakhale wakuti, ndipo anayiyamba, ndipo ankakumana ndi mavuto angapo ndithu kuti afike poti akhazikike nkuiboleza. Mwapang'ono sanagonje, anapangapo zinthu zimene tizovuta kwambiri kuti wina aliyense azipange, komatu pano ndi nkhani zina. Pano amadziwika pa dziko lonse monga MrBeast na manyonyolo pa nkhani ya ma subscribers pano pa YouTube pa dziko lonse, ndipo ndi billionaire pano pa YouTube.
zinayamba mwapang'ono-pang'ono ndithu muvutikira chotero. Kodi inuyo mukuona kuti simungayiboleze? Kuganiza gwirisani ntchito mutu wanu kuti siku lina ndithu muzayiboleza, osagonja osafoka pachina chilichonse chimene mungakwanise pangani, chifukwa siku lina ndi inuyo amene muzayiboleze. Tithokoze chifukwa chokuti munali pamenepo kuonera video yonseyi pachiyambi mpaka na kumapeto. Osayiwala kupanga subscribe ku YouTube channel ino ncholinga chokuti mavideo ngati awa ndi ena asamakuponyeni. Musayiwale kupanga like komanso share video ino. Munali ndine ONB Square. Tikumanenso mu video yotsatira. Kupelewera zambiri zikudusa.